Direction la Gambie à présent. La Gambie où une enquête a été ouverte après la mort de 69 enfants. Ils sont décédés des suites d'une insuffisance rénale aiguë après avoir bu des sirops pour la toux. Sirop depuis retiré du marché gambien. Mais selon l'OMS, les produits identifiés pourraient avoir été distribués dans d'autres pays africains via des marchés informels. Les précisions depuis Dakar de Lilafa Amouzou. 4 médicaments figurent désormais sur la liste rouge. La prométhazine, présentée sous forme de solution orale, le Coflexmaline, le Macof et enfin le Magrip, des sirops contre la toux pour les nourrissons et les enfants. Tous sont fabriqués par la firme pharmaceutique indienne Maiden Pharmaceuticals et selon l'OMS, l'analyse en laboratoire de chacun de ces 4 produits confirme une contamination par diéthylène glycol et éthylène glycol en quantité inacceptable. Ces 2 molécules sont toxiques et peuvent être mortelles. Les douleurs abdominales, les vomissements, les diarrhées, une incapacité à uriner ou encore les maux de tête sont cités parmi les signes de toxicité. L'existence sur le marché de ces sirops a été formellement identifiée en Gambie, mais ces médicaments pourraient avoir été distribués dans d'autres pays africains via des marchés informels. Face à l'urgence de la situation, l'Agence nationale de réglementation pharmaceutique sénégalaise fait savoir que les produits incriminés ne détiennent pas d'autorisation de mise sur le marché au Sénégal. Toutefois, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a appelé les populations à la plus grande vigilance et a demandé aux professionnels de santé d'intensifier la surveillance et à notifier tout cas de suspicion ou de découverte de ces produits sur le territoire sénégalais. Les responsables indiens, quant à eux, ont diligenté leur propre enquête. Ils promettent des actions de rectification dans les meilleurs délais, mais l'OMS affirme ne pas avoir reçu de garantie de qualité et de sûreté des produits mis en cause et appelle formellement les responsables sanitaires des pays voisins à redoubler de vigilance. Lilafa Amouzou, BBC News, Dakar.